Niphai 14 Arkoi 2026 arni, Nihang Dhansiri keparlo Number Adarsha ahavar Borton Lekthe arong along Karbi Sok Roi kekan ajaimek kapaman pon along kejapon Borton Lekthe, Mukhin Lekthe lapen Monsing Lekthe atum pensi japon lapen Lunsepo Kangbura Killing, Lunsepo Kangbura Lekthe lapen rong asar Ronjit Lekthe atum pen patirpi ponsi adap porphai 10 apor pen Borton Lekthe arong along Karbi Sok Roi kekan ajaimek rong asar Ronjit Lekthe ahem pen pangcheng ponlo. Laso aphi Chinthong asar Borson Rongphar ahem tame Karbi Sok Roi kekan pale ponlo. Laso aphi don mekar ahem pangrumpet pen don 10 apharman Karbi Sok Roi kekan pangtang ponlo. Sok Karbi akhei sok akhiti choklem sok cho-e chosomdet pen menlo pulote sok chorot chirim chibipo. Chirim chibi apor ahut lukhi lume minu mekar kepalong unji aphan Poklen Lekthe arong Karbi Sok Roi kekan arnam arni aphan karcho sok puru kachithap kachirim kachibi ajaimek sai keklem mesen pen sai angdeng pachun ponlo. News Desk Report, Time News Diphu. Pini la Sok Roi kekan aputhak apot nangli pachini tha. La Sok Roi aputhak alamthe abang lason henlo, je ilitum Karbi hako penta Sok Roi kekan pu do. Lasi Sok Roi kan, sokpi sokpam te sok roipo, hem nangle-etpo, lasi sok roi-et aphi lo tangte aning abangke hacha kanphitpo. Lasi nelitum sitame Karbi jutang abang ingbot debate nangji pu ajoinesi nelitum labangso jutang abang pangchui aphansi nelitum kabor-i. Karbi pulote nelitum jutang chinghonduk athema hacha kekan, kopi pusi hacha kekan ma, labangso alam abangke chinidak nangji pulo. Lasi pini nelitum chengponlo hacha kekan, abasi hem pen cheng pen non dak Chinthong asar ahemlo. Pen sok roi-et tangte mekan ahem ta dampo, lahai roi-et aphi tangte monit abangke itum hacha kanphitpo. Sok roi-et si hacha kan, si itum la hacha kan aputhak abangke thihek pen neli lapu-ansi ningje cholo, athe apor alam dokok masi itum adon don kedamthu nanglang. Thihek pen neli lapu-ansi chini cholo. Pini labangso hacha kekan lake ahavar amen kopi ni? Pini ladak hacha kekan ahavar amen abangke Nihang Dhansiri havar amei arlo Poklen Lekthe arong si nelitum labangso hacha kekan angdeng abang akam abang biponlo.